musica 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 io metto un faggio personalizzato scopare musica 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 No Gabbo, da dove l'hai trovata quella moto? Oh mio dio Delu Ma cos'è? Comunque siamo in questo nuovo episodio di Adoboland E mi hanno addobbato loro E sono tipo due episodi che va così Non è il bello inizio Più che altro complimenti Delu per il video Finalmente applausi Grazie Siamo nel Nel drago Come si chiama? Nell'accordo del drago di Goku Ah, quando c'è da Recaio Vabbè comunque non ho fatto presentazioni Ma non servono presentazioni Nelle curve si va dritto E si schianta Va giù Dai vabbè Johnny RIP Comunque raga Teo devi scusare Ma la ruota di dietro se pili la moto verde E' il guscio di una tartacapra Dai raga ma Vieni qua tarta stupido Quanto cazzo scanna? Raga premete X Si carica un tot Ma è vero l'ha messa nuova sta roba Hello darkness my old friend Gab è imprendibile cazzo Sta correndo veramente bene Johnny non mi avesse buttato fuori Anni di MotoGP servono Ma perché Gab è così veloce anche Ron Eh perché svapa Stiamo svapando un tot zio E va a vincere Gabi Giù i carena E' arrivato Johnny E' bello che mi dice Ma perché ho fatto gare qua? Io non arrivo Sta zitto E poi arriva E io quarto Goto Del Ma perché? Come ti sei conciato? Del un giro record ma non serve Allora Queste gare sono particolari Perché ci sono le nuove gare E quelle scia mortale Che non penso ci sia bisogno di una spiegazione Però per chi conosce Tron è la stessa cosa praticamente Mamma mia Tron Legacy Ah io sono arancione Johnny è viola No blu Ron è rosa Ron rosa E' bellissimo però Sono il nuovo dread E' però Io sono verde pene Pene hai scusa Che pene hai esattamente No pene pisello Tutto è pronto Incredibile vediamo se la mia imbattibilità rimane qua Anche qua signori miei dolci Cosa ti casi Gabo di Sperry? Ah Gabo ma stai zitto Oh Johnny Sai che sei volato male? Sei volato giù? Ho tipo evitato l'acquacia per un centimetro Eh ma infatti ho visto che sei volato giù Fa cron Fa cron Ah ma c'è il buco in mezzo Oh Oddio Oddio Pensavo fosse un buco che ca- Ah Oh mio dio Dai raga ma siete degli assassini Avete fatto un complotto tutti contro di me Ma gli ho fatto Oh Perché mi sono schiantato? Una chiusa leggendaria Ah quindi al centro c'è un faro Ok quindi la mappa è sopra il faro Io sono sempre lì che giro nel faro Johnny Cosa c'è al centro? Eh vabbè Johnny veramente Ti deve venire un babbuino in testa Un babbano Un babbano No raga sto superi rando Sono troppo forte Cosa troppo forte? Oh guarda ron Dove cazzo siete? E non farlo dire sono più avanti io Dai bastardo Più il caletto Più il caletto Più il caletto Te l'ho detto Non fotti con Gabby Squared Dai No Con la mia stessa scia ma sono un demente Ah hai perso un punto quindi Ah quindi sei in vantaggio di uno solo anziché di uno Ero di due però Oh guarda ron nino volevi prendere Eh no volando nooo Ma cosa è successo? Ma son saltato e son morto Ma perchè? Perplessissimo Dio c***o No Oh oh Che culo Ma che culo Dove vado adesso? Qualcuno muore No no Gabbo Io No raga cosa cosa No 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 Non ti addobbare Raga ma qua c'è Un labirinto Eh Ma Gabbo Ma come cazzo ha fatto raga? Dai che si suicida E perde un punto Chiudetelo Dai che si suicida Dai che si suicida raga Ah è morto c***o Dio canta Ah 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 Canta però eh canta E Gesù balla Ah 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 Chi è questo? Sono io Delux Oddio No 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 GR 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 Cosa sta succedendo? Ah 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 Gianni c***o Allora pay attention che mi posso tirare giù Ma dai Ma ha saltato Ma ha ucciso saltato Dai raga ma è che c***o di trick sono questi Cos'ho creato? Dai Dai Johnny Si dai Ma raga ma Johnny è diventato fortissimo Ah ma ha creato il sop Non ci credo ha creato il sop Vieni qui il GR Vieni qui Care di merda Tu pensi di fare il giro di qua eh? Eh hai fatto il giro dietro perché ti c***avi sotto le mine a fare il confronto faccia a faccia Ragazzi guardali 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 ahh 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 Vieni qua gk Spi c***i di GR No MAMA eh Ni piacerebbe What are you doing here? No va beh dai No Delux no Delux No Delux Ma perchè c'è un faro qui? Non capisco l'utilità NOO DELUUUUU Lo sapevo che mi tagliava prima o poi Guarda non ho neanche toccato la levetta Sono andato dritto dritto GUARDALOOOOOO Johnny Crick È terribile Johnny, è davvero Teo dove sei? Sono qua No JR maledetto Madonna che stricco ho fatto Ma non ero io deficiente Cazzo parli Sempre con le altitudini Ma no ancora non ha capito Non ha capito un cazzo Vabbè io sono atterrato sulla roba di Delu Guarda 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 che usa il turbo la merda Delu porco 2 vieni qua adesso Sono sopra mi dispiace Come? Eh si Ciao JR No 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 Oh ma sono rosa Johnny l'hai capito o no? Sei rosa? Cristo Era nella gara di 20 minuti fa Che era il d'arancione È mezz'ora che parla Non ho capito raga Allora io stavo inseguendo sempre il campo di scuola Ma raga non so Affopreva proprio Che è che è saltato Eh volevi eh Volevi Oddio Oddio cosa ho fatto Dai Struzzo Dai Bastardo Sontale dai Dai Oh ma cos'è successo? Mi è decollato sopra Quello verde è Johnny quindi Ah sono io Ah ciao Gabbo Mamma mia che velo Mi ha schivato Sul serio Yuhuuu ma come sono fashion Un Power Ranger Ma chi è che la presa Nera che non si vede neanche Io sono tutto bianco Come la cocaina Ma che cazzo Uh che forte è Holy shit Oh che cazzo fai deluxia Adobbo land No Guardalo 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 Oh no Si è salvato No mi sa che hai sbagliato No raga ho sbagliato strada Dio Dio Scaldino Raga sto andando tutt'altra mappa Aia aia John D Cazzo Perché mi fai addobbare così Senti me bene Dai vedi a seguir Ron Santo Dio Ma veramente avete tutti i pezzi Ah sono secondo Senti lo Perché avete seguito Ron Johnny Madonna assassino Eh No c'era chiaramente una virgola Tra la prima e la seconda parola Si esattamente Non cadono mai Ecco perché Ron Con tutti questi salti Stroll Raga No Cos'è successo No Non so come Terzo Ma cos'è Ero primo Secondo Dai primo Gabbo Gabbo ci ha fatto l'infilata Dall'infame Infame Scusate Che Cane Eh raga L'ho tagliato Ho tagliato Ho preso proprio al pelo L'ultimo Merda Non capivo Infatti sono abbastanza Corridito Guardate Ma che culo Guarda l'arrivo Mamma mia E poi c'è Johnny Creek C'è Che bagarre Lì in testa Attenzionissima Cazzo raga Ma io non vi posso recuperare No Ah no si Ron deve arrivare terzo Sì anche Gabbo Io Gabbo non è arrivati In una gara Per recuperare io Dove esplodervi la playstation Minchia voglio uscire con te Ah ah va bene Ok quando Boh io quest'anno non posso Ma come Perché hai messo 15 uccisioni Delu Perché hai paura di perdere Un'uccisione al minuto Ma non l'ha fatto Johnny con te sicuramente no Hai paura di perdere Ti sto già aspettando Sto già ostando Sto già scorreggiando Con la mia moto Scie incredibili Sì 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 Ricorda i fazzolettini Per pulirla Ah ah questa mi piace Occhio JK Ma che ha già preso il turbo Qua cancaro No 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 Guarda piuttosto che darmela vinta Ti suicida la merda eh Ma Quello è Johnny Sì Ma basta Figa Dov'è che hai sponato Johnny Nell'acqua Nell'acqua Attenzione che bagare Incredibile Ma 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 Che cazzo è successo Eeeh Bon Levi Lezzo Guarda che merda Quella l'ha presa 20 minuti fa Ecco guarda Gabbo Maledetto caproio Piuttosto che darmi la guada Ma l'ho anche preso Il ciccio patice Ovvio Ovvio Merda Cioè piuttosto che darmi la cici Suicida il bastardo Ciccio panza Quanto sto godendo Ciao Baber Bastardo Tutti Ho fatto tutti C'ha fatto Tra me no Ora si Ora si Sono fortissimo In ste gare Rega Si vieni Vieni Teo Oh Oh Cosa Holy shit Holy shit No No Gabbo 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 Non riuscivo a fermare la moto Che doppia Con l'arma dei quickie E' perchè mi sto suicidando troppe volte Bastardo Yolo Oh cazzo Oh cazzo Ciao Oh cazzo Gabbo hai visto Non riesco Riesco a decine Vaffaculo merda Piuttosto mi suicido Se non merda Si è suicidato il bastardo Stava aspettando Merda Dai Teo Ciao Bello Ma penso a te la madonna Che cos'è Peter Grimpy Oh cazzo Ma che qua c'è Ciccio Crick Guardalo Guardalo No io sono già morto No Gabbo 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 Vieni qua Gamba Guardalo Vieni qua Gamba Dio Il simone Che cosa cazzo è Snima Finisco nell'acqua di nuovo Ciao Gabbo E vabbè appena sponata Però la madonna Oh eh Oh oh Ronnino di merda No sto facendo un giro tolto Nella mia stessa cosa Aia No no Johnny No Gabbo Disco è veramente un cane Dai Dio No ma mi hai mandato A frutti No non sei morto Eh no ma muoio adesso Affondo Ma t'ho frullato giù Pfff Affanculo Affondo Affo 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 Affogu Affo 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 Ci ha messo 12 minuti Oh cazzo Ciao AHHHHH Dai ma cazzo E' bello che ha saltato Affo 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 Cazzo Johnny com'è possibile che sei rimasto vivo Sono uscito dalla manta Grazie Perché ti continui a suicidare No Dai Suicido Mi suicidate piuttosto che morire Merde Guardate in volo la scia che ho messo Holy shit Ma com'è Oh Dio Oh Oh Ma m'ha ucciso Sono rimbalzato Io creo le trappole della manta Oh ma basta saltare Gabbo Affo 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 Dai ma sto atterrato solo quella di Johnny Godo Ma godi cosa Sono a uno Delu questa non me l'aspettavo sinceramente E' a uno Johnny Dettissimo sono andato Regà senti non è una modalità Che culo mi sono ancora attivata la scia Gabbo di merda Ahahah Perché vanno tutte più lente le mie E' a Delu ne manca una raga Ha vinto più forte No ne manca due Mi sono suicidato adesso Mi sono incastato in un angolo di merda No Ma Gabbo rispaula Sì Delu Non me l'aspettavo Eh non te l'aspettavo A sorpresa Hai anche questa A sorpresa anche questa A forpresa Fa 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 No Delu Avevo saltato No no non hai saltato un cazzo Merda No ma dai Gabbo di squared Che ho in mezzo a quei conteni Gabbo mi ha rimontato Non ci credo Ti spedissimo in Antartide Era Gabbo mod ragazza Era Gabbo mod Fuck fuck non riesco No Ronino no Oddio che l'ho saltato Oddio No sono morto Oddio cosa ho saltato Niente Gabbo va a vincere Perché l'ha recuperato Ma cosa è a 7 Eh vabbè regà Perché non ha saltato Guarda che esplodono Sii Stronzo Johnny Ma solo su di me fai le kill tu Sii Gabby squared Eh vabbè Ah ma 15 si arrivava Vaffanculo Pensavo a 10 Mi hanno detto a 12 volte Mi sono suicidato Mi hanno detto 8 volte Teo Lo vedo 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 Comunque secondo me a più punti Raga cioè lascia più lunga Si Ha il cazzo più lungo Oh cazzo Guarda Johnny Ma quanto cazzo si era lunga No Ho saltato la mia scesa E se non avevo quella di Gabbo Però Johnny mi ha fatto un Freddy grazie ma come sei? ma perchè sono al 6, ero 8? si è suicidato ciao delu, ciao delu mi sono incartato dentro che bel trip no gabbo di merda nooo dove vai ora luxia? vado in acqua vado in acqua e ce l'ho fatta ahahahah ecco non ce l'ho fatta fuck jesus vado ancora in acqua johnny ancora non l'hai capito sei una merda sei una merda come cosa? potevo darti alla decisione anziché pareggiare gamba di scuola ma dai ti sei ma che culo c'era che c'hai un culo tedello porco 2 vabbè ragazzi sto morendo in feed uuuu vieni qui vieni qui jr volevi eh volevi lezzo abbi il coraggio di venire fino a qua merda anche tu e vabbè sono rimasto vivo e io mi son suicidato però ho sculacciato gabbo ciao gabby squeled nooo gogo oddio cosa ho saltato ho saltato solo a tua moto johnny e si no gabbo mi son suicidato eeeh delu gabbo sfida all'ultimo secondo no mi son suicidato con un coglione fuck ma si può pareggiare eeeh delu eeeh delu scappare no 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 quanto manca scappare non ci credo ultimo ma che palle non ci credo grande gamba ops qualcuno ha vinto eeeh vabbè ogni tanto faccia vincere anche i polli vabbè almeno sono johnny stranamente ultimo però oh era lì eh johnny si si se l'hai combattuta alla prossima gara vince comunque per questo video è tutto io spero che vi sia piaciuto lasciate un mi piace un commento e iscrivetevi al canale se non avete ancora fatto ringrazio tutti quanti per aver partecipato a questo addobbo mortale e noi ci vediamo con un prossimo video grazie ancora bella raga ciao a tutti